Chinlung Today thain petu, duhdawtmi nu le pa u le nau, nan kut nem kan lo kai. 2025, December ni 1, tlawngkai ni khat, zanlam thuthang lawrkhawm kan phuan dingmi pawl cu, ralkap commission pawl ih tuah dingmi hrilawknak hi bumawknak men a si, tiah Chin Brotherhood in an sim. Chin ramkulh kum 4 lenglo sungah Chin miphun minung 383 kaih an tuar ih minung 183 thah an si. Kyaukphyu ah ei in phurtu ralhrang pawl do an tuar ih minung 10 an thi. An ruak, an meithal le an ei in pawl tan in an tlan. Walet le Suibu peng sung ṭanhmun khuartu ralhrang le raldo bawm ding ih fehtu pawl mipi ralkap pawl in an rak do. Ralhrang 34 an thi. Meithal phunphun zun 14 an laksak. Mukuk khuapi ihsin Mumik lam pantu ralhrang pawl cu KIA, PDF ṭangkhawm pawl in an rak do thu KIA thuphuangtu Colonel Nobun a sim. Tangka bumawknak ralring aw ti pawl an si ding. Ralkap commission pawl ih an tuah dingmi hrilawknak hi bumawknak men a si, tiah Chin Brotherhood in an sim. Myanmar ram sung ralkap commission pawl ih an tuah dingmi rampi hrilawknak hi bumawknak men lawng a si ih, 2021 kum February ni 1 ralkap in thuneihnak an lak hnu suakmi ramsung buainak tawlrelnak hrang zianghman ṭangkainak a um cuang lo ding, tiah Chin ramkulh sung ralhrang pawl thungaithlak ih dotu Chin Brotherhood thuphuangtu Salai Yaw Mang in India thuthang The Hindu thawn tonsuhnak an neihmi pakhat sungah a sim. India ram New Delhi ih The Hindu media thawn tonsuhnak an neihmi ah Mizoram ramri, Chin ramkulh le Chin miphun zalennak hrang raldo rerotu Chin Brotherhood thuphuangtu Salai Yaw Mang in India acozah hnenah Chin ramkulh sungih mipi pawl cu ei in le sivai ti vek lo thei lo ih ṭulmi pawl bawm dingah le phone pehtlaihawknak pawl pe dingin forhfialnak a nei. Salai Yaw Mang ih a relmi cu 2025 December thla ih ralkap commission pawl tuah dingmi hrilawknak hi kan hrangah cun zianghman sullam a nei lo. Leilungpi dang ih thil cangmi vek tluk khi a si. Kannih thawn zianghman pehpar awknak kan nei lo. Ralkap commission pawl ralkap form thleng aw in ziangvek an tuah khal a si len tlangpar mipi pawl an domi hi a cawl cuang lo ding, tiah a sim. Cuih tlunah ralkap commission ralhrang pawl cun Myanmar ram sungih tlangpar miphun ram pawl an do tik khalah China hnen ihsin bomnak an ngah thu khal mawhthluk phan a rel. Kannih in ralkap commission ralhrang kan donak cu kanmah mipi pawl ih ukawknak le sumdawnnak covo kan ngah duh ruangah a si. Ralhrang pawl in in hnawlsak. Leikhur suak thilri pawl cu kanmah thawn zem aw loin anmah in an ru thluh. Kanmai ramri Mizoram sung mipi tlukin covo hrekkhat tal nei bang sehla cu tuih do awknak pawl hi kan bang ṭheh ding, kan colhsan ṭheh ding. India thawn hin rualpi ṭha tuah kan duh, tiah Salai Yaw Mang in a sim. India ram khualipi thlengtu Salai Yaw Mang cun Chin Brotherhood suahkeh dan pawl khal India acozah hnenah a sim ih, 2023 kum December ni 30 ah ralkap commission pawl do ding ih an dinmi a si thu a sim. Salai Yaw Mang in a thawk lam ahcun zianghman sirnak ṭhiṭha nei loin ralhrang pawl theitawk in kan rak do. Asinain kanmai lam in kan tuar tam sawn. Leh hnuah Rakhine ramkulh sungih ralhrang pawl dotu AA pawl ih bomnak thawn raldo zirnak kan nei thei. Tu ahcun a ṭha thei bik in ral kan do thei zo, tiah a sim. Chin ramkulh sungih pengkom dinhmun tiang khuapi rak la zotu le tu khal ih ralhrang pawl do rerotu Chin Brotherhood pawl cu Central India thuneitu pawl thawn Myanmar ram sung dothlengnak dinhmun le Chin ram dinhmun thurelkhawmnak an nei, tiah thei si. Chin ramkulh kum 4 lenglo sungah Chin miphun minung 383 kaih an tuar ih minung 183 thah an tuar. Chin ramkulh kum 4 lenglo sungah Chin miphun minung 383 kaih an tuar ih minung 183 an that, tiah ramkhel thu ruangih thawngtla pawl bawmtu AAPP in tuihsun December ni 1 an report sungah an tarlang. 2021 kum ralkap in thuneihnak an lak thawk ihsin 2025 November ni 30 tiang Chin ramkulh sungah ralkap commission pawl ih kaih le thah an tuarnak an rak hminsinmi pawl a si. Cuih tlunah Chin ramkulh telin Myanmar ram sung huap ah ralhrang pawl in minung 30045 an kai ih minung 7500 an that zo. An kaihmi sungah nunau minung 6193, nauhak minung 629 an tel ih nunau minung 1928 le nauhak minung 973 pawl cu thah an si. An kaih hnu an thahmi minung 2233 an um lai, tiah an report sungah an ngan. Tuih ralhrang kut tuar ih thitu pawl cu AAPP in an theih bantawk an lakkhawlmi pawl a si ih, nemhnget ṭul laimi minung 4200 hrawng an um lai thu khal an sim. An kaihmi sungah nunau 4296 le nauhak minung 249 telin minung 22704 pawl cu tuihsun ni tiang ralkap commission pawl in an khum lai thu AAPP in an sim. Kyaukphyu ah ei in phurhtu ralhrang pawl do an tuar, minung 10 an thi, an ruak, an meithal le ei in pawl tan in an tlan. Rakhine ramkulh Kyaukphyu peng Taingchawng le Minpin ih ṭanhmun khuartu ralhrang pawl hrang ei in phurhtu pawl cu Arakan Army A ralkap pawl in karlak ih an donak ah ralhrang lam minung 10 an thi ih thihfa hnuk cat in an tlan, tiah A ralhmai nawr thuthang hram sirhsan in Narinjia thuthang in an tarlang. Manisun zanlam nazi 2 hrawngah ralhrang ei in phur a tumtu minung 50 hrawng cu Taingchawng le Minpin lam an pannak ah A ralkap pawl in karlak in an rak do, an nuaidarh ṭheh, an ralthuam pawl telin ralhrang ruak 10 hrawng le ei in an phurhmi dip 20 lenglo kan sar, tiah thuthang hram in a sim. Cuvekin ralhrang pawl do an tuar ruangah an zaten ei in an phurhmi pawl le an rualpi ruak pawl cu tan in thihfa hnuk cat in dung an sip, tiah an dinhmun pawl a rel bet. Anih pawl cu Kyaukphyu ihsin ei in phur aw dingin ke rori in an feh. Taingchawng le Minpin karlak ah A pawl in an rak do. Ralhrang ṭhenkhat pawl cu an hriamhma thawn an tlan. An rualpi le ei in an phurhmi pawl khal an tan ṭheh. Ralhrang ṭhenkhat pawl cu Taingchawng lam ih tlan khal an um, tiah a sim. Do awknak a suah hnu rei lo te ah ralhrang pawl in an kiangkap khua pawl le tlangtluan pawl cu drone thawn an do vekin tipi thuanthum sungih lawng ralkap pawl khal in pukpi pawl thawn cawl loin an rak kap, tiah theih a si. Tu khalah A cun Minpin le Taingchawng khuasung thlengtu ralhrang pawl cu an kharhkhum ih ei in an phur awknak zin pawl khal an phihsak ṭheh thu theih a si. Thuthang hram cun do awknak ih duaitu ralhrang pawl hi ei in phur aw thei nawn lo dingin A in an phit ṭheh zo. Kiangkap ih ralhrang tangsunmi pawl khal an do peh vivo. Do awknak dinhmun kan rel ahcun A pawl in an neh deuh sawn, a hleice in ei in pe aw thei lo dingin an do, tiah a sim. Ralhrang pawl cu ei in phurnak lamzin ah do tuar in thi le hriam an tam tuk ruangah tuizing ah lawng ralkap kahbomnak, drone kahbomnak pawl thawn number 32 palik battalion in ralhrang minung 70 hrawng an kuat bet thu theih a si. Wallet le Suibu peng sung ṭanhmun khuartu ralhrang le raldo bawm ding ih fehtu pawl mipi ralkap pawl in an rak do. Ralhrang 34 an thi, meithal phunphun zun 14 an laksak. Sagaing ramṭhen, Wallet peng le Suibu peng sung ṭanhmun khuartu ralhrang le raldo bawm ding ih fehtu pawl cu mipi ralkap pawl in an do ih ralhrang lam minung 34 thi in meithal phunphun zun 14 an laksak thu Suibu peng mipi ralkap ṭuanvo neitu sirhsan in ramsung media pawl in an tarlang. Kan dung November ni 27 zinglam nazi 6 hrawngah Wallet peng Sainaili khuasung ṭanhmun khuartu ralhrang minung 100 hrawng cu mipi ralkap pawl in an va do ruangah minung pali thi in minung tampi in hriam an tuar. Cumi ihsin do awknak hmun cu Suibu Khalaya 42 battalion ihsin howitzer pukpi thawn vei 19 an kap ih Mungyua khuapi khal in gyrocopter pathum thawn bom an thlak thu thei a si. Ralhrang pawl cu an dinhmun a ṭhat lo sawn ruangah do awknak hmun ah raldo bawmtu ding thlah dingin himi ni thotho sun hnu nazi 3 hrawngah Suibu khuapi thlanglam Mukpau ihsin ralhrang Khamaya 11, Khalaya 42 le Pyusawṭhi ṭangkhawm minung 70 hrawng an feh. Cutiin Suibu Mandalay lamzinpi tluan ih an feh rero lai simlam nazi 5 hrawngah mipi ralkap pawl in zin ah an rak do bet ih ralhrang lam minung 30 thi in hriamtuar tampi thawn an ratnak lamah an kir sal. Kap hnih do awknak sungah mipi ralkap lam khal in minung pali in hriam an tuar ih PDF number 9706 battalion ih ralbawi pakhat le Suibu Pakapha ihsin paralṭha pakhat in ram le miphun hrang an nun an hlan. Do awknak ah ralhrang pawl hnen ihsin MA1 meithal panga, MA2 meithal pahnih, MA3 meithal pahnih, MA4 meithal pakhat, RPG pakhat, 60mm bom pasarih, magazine 11, inaka bom pahnih, kutden bom pahnih le a dang ralthuam thilri pawl an laksak. Himi raldonak cu Suibu peng Pakapha, PDO, Suibu Ṭaihne Pakapha pawl, Ṭaihne Pakapha drone ralkap pawl le Suibu pengkom mipi ralkap battalion komkhawm awmi Together We Can pawl ṭangkhawm ih an domi a si. Mukuk khuapi ihsin Mumik lam pantu ralhrang pawl cu KIA, PDF ṭangkhawm pawl in an rak do thu KIA thuphuangtu Colonel Nobun a sim. Mandalay ramṭhen Mukuk khuapi ihsin Mumik khuapi lam pantu ralhrang pawl cu KIA, KPDF telin mipi ralkap ṭangkhawm pawl in mizan November ni 30 ah zin tluan ih an rak do thu mipi ralkap thuthang hram in a sim ih KIO, KIA thuphuangtu Colonel Nobu khal in thudik a si thu nemhnget in a sim. Colonel Nobu in mizan nazi 8 hrawngah Mukuk ihsin Mumik fehnak lamzin ih kap awmi kan si. Kannih khal thuhla fiangfai tein kan thei hrih lo. Khitawk lam phone line a ṭhat lo tikah thuhla suhsawng awk vivo a ṭul. Curuangah kannih khal in Mukuk le Mumik karlak ah an kap aw ti lawng kan rel thei, tiah a sim. Kan dung November thla thawk lamah KIO thuphuangtu Colonel Nobu cu ramsung media pawl in thu an suhnak ah TNLA pawl ih an suahsan dingmi Mumik khuapi ih ABSDF le PDF pawl cu KIA in an bom ding thu a rak sim dah zo. Mumik peng sungah KIA battalion pawl a um ih ABSDF le PDF pawl thawn hmun khat ah an um tlang. KIA cun TNLA pawl ih suahsan dingmi Mumik thawn pehpar aw in a hran tein do an tum lo nain ABSDF le PDF pawl an cangvai asile KIA khal in an bom ding thu Colonel Nobun a sim. Mumik pengkom PDF pawl khal in an pengkom sung ih cangmi dinhmun pawl cu ziangtlukin harsa a si hmanah mipi pawl thawn an dintlang ding thu an sim ih ralkap commission kut sungah tlasal lo dingin le dothlengnak a hlawhtlin tiang rualpi dang pawl thawn raldo peh vivo an tum thu an sim. Tangka bumawknak ralring a ngantu Salai Lalzui Lian. Himi thu hi a hleice in Myanmar ram sung ih mipi pawl hrang a si. Tulai kan kiangkap ah online ihsin siseh, bulpak pakhat le pakhat karlak ah siseh, tangka bumawknak thuhla theih ding a um hnuaihni thlang ruangah kan ralrin thiamnak dingah keimah rori ka ton tehmi pawl le midang bumnak a tongtu pawl ih in hlawmmi tete ka lo hlawm sawng ding. A pakhatnak, mi an bum dan cu hitin a si. Awngbali kan tuahmi ting 10 na poh ngah tiin an lo phone ding ih na tangka suahnak dingah na phone bill 20,000 a si lo len 30,000 na thun hmaisa a ṭul tiin an lo sim ding. Na thun ṭheh tikah na phone sungah operator pawl ih cakuatmi bangin code a rung lut ding. Cumi cu an lo simter ding ih na sim le vetein na phone card sungta tangka an lo laksak ding. Himi hi keimah rori ka tonmi a si. Code sim ka duh lo ruangah ka luat fang. Pahnihnak, Viber lo len Telegram ah an lo contact ding ih channel an tuahmi an lo subscribe ter ding. Na subscribe sak man ah tangka kan lo pe ding an lo ti ding ih na ke pei number an lo dil ding. na ke pei a khong na sim len a sung ih tangka an lo laksak thei. In bum tum ti ka zum ruangah ke pei ka hmang lo ka ti ih cuti ka ti ve tein in pehtlaih sal nawn lo. Himi khal keimah rori ka ton tehmi a si ih in biaknak zuk khal ka tar cih. Pathumnak, sumpai an lo dil ding ih a pung ṭhang khal tampi an lo pe ding. Nikhat ah 30,000 pung in nitin rori in an lo pe ding. Cutiin a pung na ei tam zik thlang ti zawngah na sumnu kha an tlanpi daih ding. Himi cu ka rualpa pakhat ih unu an bum dan a si. A pung ṭhang an rak pek ringring ruangah a rak zum cih ih a zum ciah ti zawngah a tangka ting 250 lai an tlanpi. Palinak, video tawite zohter ih tangka pek khal in mi an bum thotho. Member luhman an ti ih a luhman tangka tampi an dil. Member an luh tikah video tawite an zohter ih veikhat zoh ah khepei in 20,000 an pe. Asinain video zoh man ah tangka an dong hnih thum thlang ihsin an member fee thun zat a naih tikah tangka thun duh nawn loin an umsan. Cutiin tangka an sungral a tongtetu nupinu pakhat ih a simmi a si. Ṭhenkhat cu tuihsun ni tiang hlawknak teltu cu an um lai. Hi vek lo khal in lamzin dang tampi hmangin mibumtu pawl in tangka an lo bum tum thei. Mibumtu pawl ih an mibum dan zoh tikah thil awlsamte tuahter ih tangka ngah hluahhlo ding lamzin an hmang tam. Milai ih duhhamnak thuhla kha fiangten an theihthiam tikah a lak rori ih tangka mi ngahter dingin mi an lem. Kan va rinsan cia zawngah kan tangka kha rin lopi in in laksak daih ṭheu. Kannih Laimi a tam sawn cu thlanhri bak sen suah ih mai ei dingmi hman ei siang lo ih sumpai khawl ṭenṭo phun kan si tikah midang kut ih kan tangka a lak ih a va thlen ding cu a pamhmai um tuk. Curuangah kan ralrin thiamnak dingah ka nganmi a si. Tangka bum a rak tong ve zotu nan um asile, bum nan rak ton dan a si lo len an rak lo pehtlaih dan ti vek tete comment lamah in ngansak in in hlawm ve dingah kan lo sawm. Tangka bum awknak kan do cio pei uh. Kan thuthang rak ngaitu nan zate parah kan lungawi. Nidang khalah in rak ngaisak sal cio ding kan lo sawm. Zinglam ah thuthang dang thawn kan tong aw sal ding.